Feni, oto ningi chee mpoka? Andi monika nda fa andi ningi chee? Kuna omesho? Ondili mositola yandje. Tachi ti ongoye wa hokola ndje kumwene gweshala omahokololo ageshe omawinayi opo a tidhe ndje. Onda luka ngoye okahewa kandje. Ochike wuli nayi ngano? Onde ku ninga chee matsa? Omahokololo, omahokololo, omahokololo. Ngele owa mana okulombwela ndje omahokololo, kwatha ndje wu thige po ositola yandje. Onda hala eekastoma. Oto dhiladhila nee kutya ongoye ike to vulu okukala omwiineyi? Otandi ku uvanekele kutya ondina okulonga nangweye. Ondina oku ku ulikila kutya nangaye omuntu. Tegelela ike wu mone. Tyeeta kahewa, onde ku ilongekidhila meilongo, miimaliwa nopambepo. Kehe pondondo ondina oku ku sinda. Ngele oto dhiladhila kutya oto vulu okukambadhala, ila! Natu tale ngu ta vene. Eewa, natu tale ano. Ninga shi to vulu onde ku tegelela. Ndi na oku ku ulukila naanaa shi nda longwa mulyo. Itandi mwena sigo andi ku shanagula po. Shaashi nani owu hole uuwinayi, ilongekidhila okutaalela naanaa. Sister Mercy! Sister Mercy! Oh brother Felepo ngwee. Onda kala andi ku ithana Sister Mercy, oto yi peni ano una ongeyo ngaa? Pastori, onda mona iishuna, uuyuni mbuno owuudha uuwinayi ngiini? Oto tshi tele kutya kahewa kandje oye eli konima uudhigu mbu ndina nomugandji gwomashala opo a tidhe ndje mositola yaye. Aye, otshili. Eheno, okwe tshi ninga opo a kuthe po ositola yange shaashi e wete kutya ota vulu oku tshi ninga. Ashike andi mu uvanekele kutya oku na okuuva ndje. Ondi na okulonga naye. Itandi mwena sigo ota shanagulwa po. Shono ocho ndi na okuninga. Aye, shono hacho omukalo gwokulonga naantu mba aawinayi. Etha Kalunga a lwe peshala lyoye. Omuna oshili momupopyo ngu tagu ti, ngele Kalunga oye ike wu na, nena owu na ashihe shi wa pumbwa. Ngele otwa etha Kalunga a kwatele komeho eenkalamwenyo dhetu, oye ota holola eenkondo dhe momashala ageshe geempumbwe dhetu. Etha po okukala to lu ngoye mwene. Ino inekela meenkondo dhoye mwene. Etha Kalunga a lwe peshala lyoye. Etha Kalunga a sinde aatondi yoye, ye a kuthe po olugodhi lwoye. Ndele to tameke okunyanyukilwa uuwanawa wokukala wu na Kalunga omwaanawa ye omunamutimahenda. Tate Kalunga natango oha lwile aantu ye. Mboka ye li okupitila meitedhululo, mokwiitaala Tate Kalunga nokwiigandja kuKalunga, oye ote ya pe esindano. Shampa ando oto lwilwa kuTate Kalunga, kape na omukumo gwomuntu dhilwe nenge gwaantu tagu ku sindi. Ino kala gumwe gwomAakriste mboka ye na eendjila odhindji okukwathelwa kuTate Kalunga, mboka yu uvite kutya yo oya longwa itaya kwatelwa komeho kuTate Kalunga. Oye na iinima oyindji ye ya kalela mbyoka tayi ya pe egwaneno noshowo egameno shi vulithe okwiinekela muTate Kalunga. Tate Kalunga ina hala okusindana omalugodhi goye shi ikwatelela kehalo lyoye. Ina pumbwa okulongitha omakwatathano goye onga onkatu oku ku fala methikilo lyoye. Nenge ikwatelele kontseyo yeilongo lyoye opo e ku egulule omiyelo. Okwa hala uuyuni wu kale wa tala ondjokonona yesindano lyoye yo ya kale ye na etompelo limwe kutya oKalunga ike e na okukala a longa iilonga ye mungoye. Owi itula unene kushoka to vulu kookahewa koye kezimo lyoye nenge keembapila dheilongo lyoye? Ayihe mbika oyindji okugandja kuKalunga a sinde omalugodhi goye. Ino tula omesho goye kushoka wu na. Tula omesho goye kuye, shaashi oye omugandji gwesindano. Ano natu tyeni ngiini kiinima mbika? Ngele Kalunga oku li natse, olye ta kala ompinge natse? Ngele Kalunga ote ku lwile, kehe oonkondo dhi li ompinge nangoye nenge nezimo lyoye otadhi shalakana. Omanga mboka ye ku tonde otaye ku tondoka po. Ngaashi ezi tali hemuthwa komulilo, osho aakolokoshi taa kana po koshipala shaKalunga. Omapisalomi 68 okashona kotango sigo okatiyali. Ngele Tate Kalunga ote ku lwile, kehe shoka to ya putyo nenge to thikama ompinge nasho, otashi ku tondoka po. Oshoka itaye ku vulu. Jakob ontopolo 4 okashona okatiheyali. Uuna Tate Kalunga te ku lwile, otaye ya kungoye ya fa efundja. Taye ya momwaalu ogundji. Ashike ombepo yaTate Kalunga otayi yelutha oshikungulu ompinge nayo. Jesaja 59 okashona okatimulongo nomugoyi. Uuna Tate Kalunga te ku lwile, otaya gongala, ashike oye na okuhalakana. Kape na iikuti ye ku nuninwa tayi sindana. Jesaja 54 okashona okatimulongo nokatimulongo sigo okatimulongo nokatihamano. Ngele Tate Kalunga ote ku lwile, olye te ku thikama? Olye te ku thiminike? Olye ta yi ompinge nangoye? Kape na nando ogumwe. Monena ndjino, Tate Kalunga ote ya molugodhi lwoye. Amen. Uunona waTate Kalunga ihawu itula momalugodhi gopanyama, ndele ohawu galikana. Omu na eenkondo mokugalikana okwaadha esindano. Esindano meenkalamwenyo dhetu otali pitile momagalikano. Jesus okwa lombwele aalongwa ye ya galikane, yo ya gandje oshiholelwa shuuwanawa wokugalikana, okupitila moku shi ninga omukalondjigilile okuya pomashala geimweneno. Olundji okwa kala nokugalikana pauye mwene shi vulithe okugalikana mokati kaantu. Omomagalikano gopaumwene moka eitaalo lyoye tali dheulwa, opo ngele owa taalele omashongo, oto yamukula onga omusindani, oshoka ngoye omusindani, Kalunga iha ndopa. Oti ipe esindano shaashi olugodhi olwe. Nkene wu na okugalikana niikando ingapi to galikana oshi ikwatelela kungoye. Elutha ewi lyoye. Medhina lyaJesus omu na eenkondo. Ino shuna monima komandangalati goye. Aisha aishe yomuwanawa tate Kalunga mbuka wuli owo esindano. Kehe molugodhi ondi wete tate Kalunga te eluka omolwa ngoye. Ngele owuli na tate Kalunga kuli ongweye ike, omuli omundji. Kalunga okuli nangweye molugodhi nduka. Ondi wete kutya ongoye omusindani okuudhilila. Onda pandula unene brother. Uule hawo unene, okukala wuna ontseyo hako taku yalulwa uuna Kalunga tayi nangoye molugodhi okulwitha aatondi yoye. Onga Aakriste, natu ethe omalongo gomOmbiimbeli ge tu tse omukumo, go gi indjipaleke eitaalo lyetu nokwiitula mo kwetu. Ngaashi a gwanitha omauvaneko ge koluvalo lwaIsraeli okusinda iigwana iinankondo, osho ano ta gwanitha omauvaneko ge kutseni. Ino pumbwa okutila uunene waatondi yoye nenge ondjokonona yaye molugodhi lwa ka pita yi ku tilithe. Ano nena sho ito zi mo nomonkalamwenyo yoye ayihe, inda ndele to taalele omatilitho nomashongo golugodhi wuna eitaalo. Ino tila ointerview, ekonakono nenge oshilonga weshi taalela. Ino etha omahokololo we ga uva kombinga yokutaandelitha evaangeli ge ku etele uumbanda nokushuna monima. Oto sindi olugodhi ndoka, to kwata kuudhigu woshimaliwa noto kala omusindi gweendjo nomashongo agehe. Ongoye omusindani nale, inda ndele toyi wu ka lele. Natango owuli to lu omalugodhi kungoye mwene? Hulitha po okulwitha onkalamwenyo kungoye mwene. Hulitha po okukondja koonkondo dhoye ngoye mwene. Etha Kalunga a lwe omalugodhi goye. Etha Kalunga a sinde aatondi yoye. Etha Kalunga a lwe pehala lyoye. Ngoye shoye nyanyukilwa okukala wuna Kalunga omwaanawa ye omunamutimahenda. Tate Kalunga ote ku lwile kala wuna ombili.